Паян православи тӗнне ӗненекенсем Турӑ ҫап-ҫутӑ пулнӑ куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Халӑхра ӑна панулми сӑпасӗ теҫҫӗ. Ҫак кун пур чиркӳре те сӑваплӑ литурги иртет. Ҫак кун панулмине тата ытти улма-ҫырлана чиркӳре сӑваплани эпир илекен ҫимӗҫ йӑлтах Турӑ пилленипе панӑ пурлӑх пулнине йышӑнни. Турӑ умӗнче тухӑҫшӑн тав тумалла. Малашне сӗтел улма-ҫырлапа пуян пултӑр тесе пил ыйтмалла. Сӑпасра панулмирен тӗрлӗ апат хатӗрлеҫҫӗ, пӗр-пӗрне улма-ҫырлапа хӑналаҫҫӗ. Вӗсене ҫак кун асамлӑ вӑй кӗрет теҫҫӗ. Сӑваплӑ панулмине ҫыртнӑ чухне вӑрттӑн ӗмӗт пирки шутласан вӑл пурнӑҫланатех тенӗ халӑхра. Сӑпас хыҫҫӑн ӑшӑ ҫанталӑк вӗҫленет, ҫуллана ӑсатаҫҫӗ, кӗркунне пуҫланать. Ваттисем сӑнанӑ тӑрӑх паян ӑшӑ пулсан кӑрлач уйӑхӗнче юр сахал пулать. Ҫумӑр ҫусан хӗл ҫав тери юрлӑ. Алӑ ҫине икӗ хутчен шӑна ларсан ҫынна ӑнӑҫу кӗтет теҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӗр чунсене, хурт-кӑпшанкӑсене хӑратма юрамасть.